Roller accident ajok adim along amat inut abangphu apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam pen Vothatlangso kacheleng atovar along inut Ajit Sahu pu abangphu kopai kelangno pen ajok Dongkamukam pen Vothatlangso kevang bom apor ahut kopi koson pen lone Chekso Anglong along nangkarlu bom ahut aber anat konglong phit ajok roller along amat apran dam nangkoklo. Apran kedamjui arong kepangthek pon ateng pulote Dongkamukam asor pusi rat atum pen pachini pon. Lapen non amat ke Vothatlangso raikom saikhi atum si cheparideng ponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso report, Karbi Daily News. ৰোলাৰটো এক্সিডেণ্টৰ লগত যে তেওঁ চেপা খাই আছে, মৰিলে, অ। এই মানুহজনৰ নাম জানানে? অ, জানো, এইটো মোৰ ভিনি হয়, অজিত চাহু। অজিত চাহু? অ। অ, তেওঁৰ ঘৰ ক'ত? ডংকা। ডংকা। অ। অ, তেওঁ কেনেকে আহিছিলে, মানে কি, কেনেকে এক্সিডেণ্টটো হ'ব পালে, কিবা গম পাইছা নেকি কাৰোবাৰ পৰা? নাই, এইকেইটা মই একো গম নাপাওঁ। মই জাষ্ট আহিছিলোঁ, আহি কিনি মই ৰাস্তাৰ পৰা দেখিলোঁ যে এনেকুৱা হৈ আছে। এক্সিডেণ্টটো ক'ত হৈছে এনেই? এইটো চেকচং লং বুলি কয় নেকি? চেকচং মন্দিৰ কাষত। অ, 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 অ।